Ageldun imqerqer. Di tallit n zik, tella yiwet n tgeldunt tesɛa yiwet n takurt n ddheb i s tetturar yal ass. Yiwen wass, deg ussan n Ṛebbi, mi tella tetturar s takurt-is di tebḥirt, tetturar, tetturar armi i s-teɣli takurt-nni ɣer daxel n ugelmim yellan di tebḥirt. Taqcict teḥzen, teqqim tettru imi ur tezmir ad tt-id-teddem, tenna: "A limer ad izmireɣ ad sellkeɣ takurt-iw n ureɣ, maɛlic ad ṣeddqeɣ akk ayen sɛiɣ, ama d lqecc-iw, ama d ayen nniḍen ɛzizen fell-i." Atan ineggez-d si temda yiwen imqerqer, yenna-yas: "Ayen la tettruḍ a tageldunt?" Terra-yas: "Ma tzemreḍ ad iyi-tɛiwneḍ ad id-tsellkeḍ takurt-iw n ureɣ seg waman." Imqerqer yenna-yas: "Nekkini ur ḥwaǧeɣ ara ayla-m, bɣiɣ kan ma sellkeɣ-d takurt-im, ad iyi-teǧǧeḍ ad ččeɣ yid-m seg uḍebsi-m, ad sweɣ si lkas-im, wa ad ṭṭseɣ deg wusu-inem tlata n wussan." Tageldunt terra-as-d: "Atan ḍemneɣ-k, ma terriḍ-iyi-d takurt-iw, ad ak-xedmeɣ akk ayen tebɣiḍ." Imir imir, yenṭel imqerqer ɣer daxel n uḥdun n waman, yeṭṭef-d takurt-nni, yewwi-as-tt-id i tgeldunt. Akken i teṭṭef tgeldunt takurt-is gar ifassen-is, temmut si lferḥ, teṭṭef-itt d tazzla ɣer uxxam, alarmi tettu akk ayen i s-tergem i win i s-tt-d-isellken. Imqerqer mi iwala akken, iɛeyyeḍ: "Rǧu-yi, rǧu-yi, awi yid-m akken i yi-tregmeḍ, teẓriḍ ur zmireɣ ara ad azzleɣ am kemmini." Maca ur as-d-tesli ara. Tkemmel tettazzal, teǧǧa amqerqur meskin yeḥzen, yuyes, yuɣal ɣer daxel n waman. Azekka-nni, mi tella tgeldunt la tettett imensi, atan tesla yiwen n ṣṣut n kra win i d-yettalin di terkabin. Akken i d-yewweḍ imqerqer-nni d asawen, yesṭebṭeb ɣer tewwurt, yenna: "Lli-yi tawwurt a tageldunt ɛzizen." Dɣa tuzzel-d tgeldunt iwakken ad twali anwi d-yesṭebṭuben. Mi d-telli tawwurt, tufa-d d imqerqer-nni i yeqqimen sdat tewwurt. Tekker terra tawwurt, tuɣal ɣer ṭṭabla ad tkemmel imensi-s, maca tuɣal s tergagayt mi i tt-iwala baba-s akken la tettergigi, yenna-yas: "Acu i kem-id-yessagden akka a yelli?" Terra-yas: "D imqerqer-nni i yi-d-yekksen takurt-iw si daxel n ugelmim. Lliɣ ṛeggmeɣ-as dakken ad d-yas ɣur-i s axxam, ad yidir yid-i, nekk ǧeɛleɣ d awal kan, ur yezmir ara ad yeffeɣ si daxel n waman. Atan tura yusa-d, yebɣa ad yekcem s axxam." Yenna-as baba-s: "Ala a yelli, ilaq ad teṭṭfeḍ deg wawal-im. Ruḥ tura, lli-as tawwurt." Tekker telli tawwurt, imqerqer ineggez-d ɣer daxel n uxxam. Yuli s ufella n ukersi, yenna-as i tgeldunt: "Aha tura sɣim-iyi ɣer tama-m, efk-iyi-d ad ččeɣ seg uḍebsi-m, ad sweɣ si lkas-im." Tekker tẓuẓ-itt-id ɣer tama-s, tedda-as di lebɣi. Mi yečča yeswa, yenna-yas: "Aql-i ɛyiɣ, awi-yi ɣer texxamt-im iwakken ad ṭṭseɣ deg wusu-inem azedgan aleqqaq." Terfed-it tgeldunt deg ufus-is, tewwi-t yid-s ɣer texxamt-is, tessers-it ɣef tsumta sufella n wusu-s. Yeṭṭes din alarmi d ṣṣbeḥ. Yuki-d, yekker-d seg wusu, yeffeɣ-d si texxamt, yeṭṭef abrid-is. Tageldunt tenna i yiman-is: "Cwi iruḥ akka ur d-yuɣal ara tikkelt nniḍen." Maca akken d-yeɣli yiḍ, atan yusa-d imqerqer-nni iwakken ad yens ɣer tama-s. Akken i yeṭṭes azal n tlata wussan, yal iḍ as-d ibded ɣef tewwurt. Iḍ wis rebɛa, atan teṭṭes tgeldunt weḥd-s, tamecwart tedduqqes-d si tnafa, telli-d allen-is, tewhem mi twala sdat yiwen ugeldun d ucbiḥ s wallen-is tiberkanin, yettwali-tt-id. Yettmuqul deg-s, nettat tewhem. Yebda yeḥka-yas-d dakken d yiwen n tseḥḥart i tt-yewten s yir ssḥur, terra-t d imqerqer, ad yeqqim akkenni alammi tusa-d tgeldunt ara t-id-issufɣen seg uḥdun ideg yekcem. Akken yekfa, yules-as-d tadyant-is. Ageldun d tgeldunt myeɛjaben, malen, yeḍleb si baba-s i wakken ad tili d taxḍibt-is. Agellid yeqbel, yefreḥ i yelli-s. Azekka-nni kkren-d, rekben si tkerrust icebḥen, sebɛa n iserdyan ṭṭfen abrid d aferfer ɣer teɣremt n ugeldun, anida wwḍen di talwit, xedmen tameɣra tameqqrant, kemmlen ttidiren di tayri d lehna.